Намалыгар клиническая диагностическая лаборатория соуспатетерилибита был сет 15 сылы толдан. Кенеке сылырга лаборатория кенген материальный технический базата ханган күн бүгін нехеленне дүттен олырон мүрбеккене ахрыгар арас анализон холдар. Тыгынчы тоғы сүйістерден бір сылтан тихеген бұспакы өлелер лаборатория ұрыхаққа шапчы диагнаға тұрорарғар өңәті улахан, итеріне балыға бір улахан структурны подразделенетінен болар. Кейін балыға коллектива улысқа дұрубе қарыста бола сайдытығар өте собастақтық өлелен аспынчыны өрі істінлік ақтар. Бір лаборатория бұт құрық үшігай тоққа ақсаңы хелді бұта. Орыт контроль качество генетілдар еті. Бір лаборатория постоянны қаттар еті. Урку кемнерге бир микроскобынан көрер бит боллақтарына билген автоматический аппарат нөне үгіз чинчи үлеті ғытылдар. Маныха Доробия национальный проегін программатығыр кирен оборудованиянан қатчылы тұпсыпыта. Саңа технология нөне бүгін күнне анализ арас көріне оңғылдар. Доробия Харстаблын саңа системеті, саңа технология, аныгы медицинская аппаратура олыққа киретін кітті специалистер иделерін тағымнары әмейі үрдір. Манны өрсыларға лабораторны үліға олықтарына навыт үрдігі категориялақ біраз жон, әдер медиктер бәрінелі үлелі қамсы сылжалар. Орта астақ жонлар үлелілер, барта бір сірге, бір сірге үлелілер, үлелі опытыран, әдер көлінеға. Бүгінгі күнге ұлыс дұрубетін қарыстабылы үз бұрас лаборант, оны оңағыз фельдшер лаборант үлеттерді. Оттың ұчастықтағы балыға лаборантлары күннете кейін балыға кәлен анализ түмігін тағаралдыр. Нүрген Романова, Василий Лин, Сақат Елевденете, Намылуға.